Helo Hyw, diolch yn fawr am ymuno iddo te, gael arolwg bach am y flwyddyn dwi'n meddwl. Reit, awn ni nôl reis i dechrau'r flwyddyn, mis Ionawr, a fel nes i ddweud dy hun ar y pryd, oeddech chdi'n deffro un bora rheolwr Cefn Drwyt, ond nôl i gwely nos rheolwr Caernarfon. O'na dipyn o ddwrnod dwi'n meddwl yn dweud. Oed, oedd y colli swydd yn bore, a wedyn ddeg lawr ar A55 i gweld un ar cael y dros y llinell yn diwedd ac oedd hi'n hapus iawn yn diwedd. Ie, oedd o'n surprise i chdi ar y pryd? Oed, dwi ddim eisiau colli swydd, ond y pethau wedi digwydd i ffwrdd y cae ac y clwb i wneud i efryniad nhw, ond wedi gael o'r ffôn yn y gwarfach i gyd ac wedi gwybod oedd o'n teulu, so ie, oedd yn hapus iawn i dweud gwir. Gret. A wedyn wrth gwrs, oeddech chdi'n ymuno, sut chdi'n teimlo'n ymuno a tîm hyfforddi mewn ffordd, achos o gynna ni rheolwr yn Gaernarfon, doedd? Oed, y fi siarad lot i Sean anyway. Oedd ni rhoi gael o ffôn i gilydd, so oedd ddim yn rhoi gormod o dod i fewn a pobl ddim yn gwybod be i wneud a beth fel yna. So, na, oedd ni'n iawn yn dweud, Sean i cario ymlaen beth o'n wneud un o ddau y pethau yn lle hefyd, a jyst trafod efo'r boys dweud gwir. Ie, ac yn amlwg nath bethau, nath chi dechrau gweithio'n dda fach yn y syth. Yn anffodus wedyn, wrth gwrs, dwi'n meddwl i fi wedyn, nath y tymor dod i ben yn da. Oedd o'n siomedig, cos dwi'n meddwl ni wedi troi y cornel, os ydych chi'n dweud. A ni oedd efo'r momentum, oedd ni wedi curo'r tîmau o gwmpas ni. Ac yn barn fi, bys ni wedi mynd ymlaen i chwarae yn Ewrop o blwyddyn yma. Efo'r cefnogol yn gyd yn teimlo hwnna. Dim dys fi, y bechgyn ac staff. A dwi'n meddwl pawb yn Caernarfon yn teimlo bod ni wedi cael y delio ar hard lines yn den diwedd. Ond dyna di pêl-droed ac ni'n symud ymlaen o hyn ar rwan. Ie, oedd hi reit siomedig ar y pryd, efo pob reit siomedig yn y clwb, a falle yn teimlo efo chdi yna, efo Sean, bod gennym ni cyfle da ofnadwy ynde. Reit, da ni'n mynd ymlaen wedyn, cyfnod o ansicrwydd dwi'n meddwl, oherwydd doedd yn siŵr beth Sean yn neud ac yn y blaen. Nath o benderfynu gadael, a wedyn oeddech chdi'n erbyn dy hun hefo'r tîm hyfforddi. Dwi eisiau gofyn rhywbeth i chdi am y tîm hyfforddi gyntaf cyn cael ymlaen. Dwi'n meddwl chdi'n nabod yn un o'r tri yn nhw'n gydaeth? Na, fi'n nabod ffish dipyn bach. Pan dyn ni gwarfod, Kevin arall all y ffordd pan ti'n gwarfod ar matchday ac y rhys yna. Ond na, nabod dipyn bach amdan ffish. Oedd o'n boi iawn, ni wedi trafod un o ddau weithiau cyn gêm. Ond ysbod i fewn, mae'r WhatsApp grŵp efo'r bechgi, maen nhw'n gwneud gyd o'r pethau yn edrych. Mae Kev yn gweithio mor galed ar un stat, gweithio efo'r golgeidwad. So mae'n newid wneud gwarfod efo'r tîm y cyntaf, golwyr efo'r gyda'r academy. So mae'n gweithio mor galed tu ôl i'r scenes. Mae Rhys yn gwneud lot yn gwneud ffitrwydd a chrol y bechgyn, mae'r ffôn bob tro. Dwi yn y WhatsApp grŵp efo'r reolwyr, so mae hwnna'n neis a dwi'n cael gweld beth i be. A wedyn mae ffish, mae ddim yn cael digon o clwb. Mae'r tri yn nhw'n caru'r clwb. Oedd gynnau tîm hyfforddi ffantastig yn y derwyddon y pawb yn gweithio'n galed. Mae'n rhywbeth special amdan y tri yma. Dwi'n meddwl nhw'n cefnogi'r clwb mwy na ddim byd arall. Ac ac mwy i dweud i gwir. So, I can't compliment them enough. Mae wedi bod yn ffantastig i fi fy hun. Dyn ni gyd dawn sgyn o'n gilydd. A hwnna'n beth bwysig. Ti'n gwybod o'i gyd a pan ti'n siarad ydyn nhw, maen nhw gyd rhoi barn nhw i fewn. So mae hwnna reit da. Da iawn. Dwi'n meddwl bod hynna'n amlwg, mae'n dod osod yn amlwg i bob sy'n y clwb a gwmpas y clwb, a chi'n mynd ymlaen yn dda fach gilydd. So, fatha ni dweud, oeddech chdi efo'r tîm hyfforddi wan, a o'na'n sicrwydd oherwydd doeddwn ni'n siŵr sydd y tymor yn dechrau ac yn y blaen. Gatho ni dipyn o galwada ffôn efo'n gilydd bydd yn mynd ymlaen ac yn y blaen. Eisiau gwybod ydw i, faint anodd oedd o i gael
garfan ddim newydd, ond nath o dipyn o ogio gadael hefo Sean neu am penderfynodau gwahanol, trwy amgylchadau ei hunan lle. Oedd o dipyn o her ar y pryd yn dweud i trio gael hocio fewn, gan hefyd cysidro oedd o'n i wedi torri'r cyllid 25% hefyd. So i gyd i'r gilydd, oedd i dipyn o her. Oedd yn anodd. Dwi'n meddwl fi oedd yr olau i gwybod o Sean yn mynd. So fi cymryd o reit anodd. Fi ddim yn siŵr os yw'n a ti dechrau cwestiwn dy hun. Fel ti dweud, fi di'n nabod y boys yn y garfan efo fi. Ond, ti'n meddwl, fel rheol, ti sy'n gwneud rhan fwy o'r gwaith, ond dweud y gwir i Fish oedd ar y ffôn bob diwrnod yn trio cael y chwaraewyr i aros. Ti'n meddwl, fi'n gwneud lot o gael y ffôn fel George llawn amser, a dyna mae o. Mae'r rheolwyr gyd yn gwybod yn y gynnydd yma, a bob gynnydd. So, George llawn amser ydy, ti'n dod i ffwrdd o'r ffôn, ti'n allan i mynd i'r toilet neu gael y ffôn pan ydych chi allan y peth. Fel mewn, a wedyn yn cael y pre-season oedd y beth anodd. Da ni wedi mynd trwy lot o chwaraewyr blwyddyn yma. Sef, os ni wedi cael pre-season cyfa go iawn, os ni ddim wedi gwneud hwnna. So, hwnna heb di gweithio lot, ond na, ni'n gwneud lot o waith atre, ac rwan, dyn ni ddim yn bell o'n ni rwan. A be neu beth ti dweud ar Twitter neu ar interview ar ôl gem, be oedd Morrison wedi deud chdi, 300 o bleir sydd chdi? Ie, na, dwi'n cael dipyn o hwyl efo. Mae di cael ei text fi ar ôl yr interview. Did you mention him good looks? So I did, no, I was just mentioning the reference you made to the 30 players we had. I said I used it as 300 to reference the film of the 300 men. And dyn ni di tynnu'r sgwad i lawr a mae di gweithio dyn ni. So dwi eisiau diolch i Andy am hwnna. Dwi wedi dweud ar y text, dwi'n siŵr os mae di cymryd fel compliment neu byd. Ond na, dyn ni di sticio at ei gilydd. A dyna'r ffaith wedi cael o'n 300 o ddynion. Dyna'r ffilm a dyna beth sydd wedi digwydd. Bod ni'n mynd trwy un o teimlo gweithio dwi wedi cael fel rheol o'r colli 6 chi ddim a lot o siom. A wedyn ti'n mynd adre a ti'n cwestiwn dy hun gynta. Mae'n hawdd i mynd ar ôl o chwaraewyr ond fel rheolwr a'r staff rhaid i ni cymryd o, cos ni sydd wedi gyrru'r bechgyn allan. Ni ddim wedi newid dim byd o'r gêm bala, ond oedd y gêm bala wedi cymryd lot allan o'r bechgyn. Dwi'n meddwl mae wedi rhoi digon o clod i'r bechgyn, faint o galed dan nhw gweithio yn y gêm bala. Ac i pen y bont, ar i pen y bont chwarae dda ar y diwrnod, ac yn nhw'n glinigol yn beth nhw'n gwneud, a nhw'n sgorio bron iawn bob cyfle nhw'n cael. So, a di hwnna ddim helpu hefyd, ond na, mae wedi cael un chwarae ddim yn Cynarfon yn sefyll am y badge, am y pethau pobl lleol, a paid anghofio lle ydych chi wedi dod ar. Dwi'n gwybod mynd un o'r ai o bechgyn wedi dod allan o Cynarfon, ond maen nhw wedi teimlo fel un o'r teulu yn barod. Gazed sydd wedi bod yma mor hir, yn cael hwyl efo'r cefnogwyr a un o ddau ar bwrdd yn siarad Cymraeg iddo pethau fel yna. Mae'n teulu bach gwych a dwi'n gwybod ni wedi trafod o blaen. Dwi'n ddim gweithio siŵr beth yw'r magic, ond dwi'n meddwl jyst pobl o Cymru'n dweud, ni lot mwy friendly na'r Sais ma, pethau fel yna. Ond na, oedd o'n neis, a ti'n gweld bod pawb yn mwynhau bod yn y clwb, ond cefnogwyr ni methu. Di fi, os ni'n 5 neu 6 pwynt yn well i fwrdd efo nhw, ac hwnna reit caled i gymryd ar y funud. Dwi'n siŵr bod o'n rwystredig i chdi fel rheolwr, ti wedi dod i clwb. Dwi'n eisiau fod yn amharchu sy'n mynd clwb arall ti wedi bod efo. Ac awn ni nôl i'r clwbiau ti wedi bod efo wedyn i chdi gael siarad am dy yrfa yn y gem chi. Ond ti'n dod i clwb efo mwy o cyflogwyr yn Gymru, yn y uwchgynghrair Cymru. A da ni'n tymor yma, da ni'n digon o gwbl na ddo. A dwi'n siŵr bod chdi'n teimlo hefyd, bod chdi'n methu allan, bod y chwaraewyr yn methu allan o chwarae lain y cynogwyr sydd gyda ni. Mae pob yn amdanyn nhw'n dydi? Ynddi, mae'r boys wedi bod yma blaen, a fel ti dweud, y management team wedi bod yma blaen. Mae nhw'n gyd yn gwybod beth mae'n dan. Dwi wedi bod ar yr ochr arall yn efo, a wedi cael lot o hwyl efo nhw. Ac, dyn ni wedi methu nhw. Does ddim cuddio hwn o gwbl.
A mae nhw'n helpu nhw. Pobl eisiau chwarae catch hefyd, wedi cael ei gem erbyn Flint, di newid, ond nhw'n cael ei wneud o. A ddim yn bein nhw, mae'r cefnogwyr yn rhoi gymaint i chi. Be dwi wedi teimlo fel chleorol ydy, dwi wedi gorfod joinio social media tro yma. Dwi byth wedi bod arno fel blaen ar Twitter, dwi wedi rhoi un neu ddau allan. Dwi'n gweud yn siŵr os dwi'n mor actif a beth sy'n nhw gyd yn hoffi, ond ie, mae'n dipyn bach wahanol, cos dwi wedi bod mewn clwbiau mawr fel Caer a Southport o fel yna, fel is-reolwr, ond dod o yma, rwy'n teimlo dipyn bach yn lonely place pan ti'n colli fel rheolwr, ac neb eisiau ffonio ti, a dwi'n dyfeiliadau, ac mae'n anodd colli chwech i ddim. Ti'n manager fans hefyd, a dwi byth wedi teimlo hwnna fel rheolwr o blaen, a dwi wedi siarad un o ddau arholwyr sydd wedi bod yn Lloegr ac yn gwneud bethau. Gorfod manager weithiau yr expectations o'r fans a beth fel yna. Ac dwi'n gwybod fi gael gafel ffôn dy hun, a gobeithio ti ddim yn i twyl yn deud y pawb. Oedd o'n neis iawn i gael y gafel ffôn yna. Mae o'n anodd, ac dwi'n teimlo fo just gymaint ar pawb arall. A dwi'n gwybod oedd o'n brif ar management team a'r chwaraewyr, ond oedd ti'n dweud, pan ti'n ennill, mae eisiau bod ffrind i ti, ond mae'n anodd, ac dwi'n teimlo fo'n anodd ar y bryd. Ond y ffordd mae pawb di respondio i hwn, 10 pwynt allan y 12, mae hwnna'n ffantastig, a digon o bod i'r staff ac i'r. Ac ydy, fedra i feddwl bod o dipyn o bwysau. Dwi'n teimlo fo fy hun, eich ddim gymaint, so hefyd bod fi'n cefnogi'r clwb, dwi'n nabod gymaint o bobl yn y clwb o bach iawn. Dwi'n gwybod yn union beth ti'n dweud. A jyst meddwl, da ni ddechrau nôl wan ar yr hediad ti wedi cael tymor yma. Mae'r tîm wedi cael tymor yma, yn dron 8 gem, dwi'n meddwl. Dyna ni allan y gem Pen y Bont, achos da ni wedi siarad am hwnna. A da ni dynnu allan y gem Haverford West, oherwydd gael Josh i cadw'n coch rei sy'n dechrau. So ni'n tynnu hynny allan, da ni ar hediad dreid da yn dydan. Yna'n tad, mae wedi bod dipyn bach yn stop-start, efo gemau'n dod i fewn. Mae'n dweud na, da ni wedi cael. A da ni dal arni, da ni dal arni, da ni heb i golli. Ond da ni wedi cael gemau reit caled, da ni heb i cael run lle, sy'n ti dweud, mae hwn yn un, da chi'n mynd yn 3-4, da ni wedi chwarae tîmau sy'n y top 4, sy'n eisiau top 3, yn bod yn ail gêm bron iawn. Dyna sydd mae'n teimlo, so mae wedi bod yn anodd. Dwi wedi mynd drwy lot o garfan o chwaraewyr, 27 yn ni wedi seinio. Bai fi di hwnna, fi sydd wedi seinio yn y gyd. Ond dwi eisiau gweld beth yn siwtio y ffordd dyn ni eisiau chwarae, y ffordd mae Cynarfon representio i hyn i ddeud i gwir, ac mae wedi cymryd digon amser i wneud hwnna, ond dwi'n meddwl rwan bod pobl yn gallu gweld bod ni wedi wneud hwnna, a gobeithio maen nhw'n parchu beth ni wedi wneud. Maen nhw wedi bod yn patient efo ni. Dyn ni wedi bod i fyny ac i lawr, ond dwi'n meddwl rwan, ni 17-18 o chwaraewyr rwan, dyn ni'n gwybod lle dyn ni. Eisiau cadw nhw gyd rwan. A falle, dyn ni am nawr, yn un o'r ddau newydd, ond dwi'n meddwl lot o newid rwan, i tapio efo ni. Dwi'n cael clywed pethau fel ysdi, fatha cefnogwr, o eich fi wneud ni ddau fewn fi Sionawr, mae bod sy'n exciting yna, dydy. Rech di adael fi wybod pwtyn nhw gofio. Ond, ti'n meddwl, rhywbeth dwi wedi sylwi dros y blynyddoedd yn Gaernarfon, eich bod bob clwb yn peth, a mae wedi digwydd eto tymor yma, ydy faint o bwysig ydy o i chwaraewyr ifanc dan os dim bach o fynedd, os dyn nhw ddim yn cael gem, neu os dyn nhw ar y bench, neu os dyn nhw ddim yn y garfan, bod nhw'n sticio ati de. Achos dros y blynyddoedd a, dwi'n pwynt o bus ar neb, achos mae'n digwydd yn bob clwb. Ond mae rhai chwaraewyr, os dyn nhw'n cael gem, maen nhw'n gadael ni'n syth. Dyn nhw'n patient, ofnadwy. Rhai yn nhw, mae'n rhai yn lle. Ond fel siampl wan o beth sy'n gallu digwydd, mae Taylor, fel enghraifft, wedi bod allan, gath o gem na'n met, gem na iawn,
a dyn nath Griff dod i fewn o'ch arall ffantastig. Griff John yn gael anaf, a wedyn mae Taylor dod i fewn, a mae'n dechrau'n ffantastig dydy. Ond dyna sy'n gallu digwydd yn bêl-droed, ynde? Yndi tad, senior Jack Flemo, o'n i'n meddwl yn mynd i bod y cefn yr chwyth cynta. O'n i fraich yn y gen cynta yn y 5 munud ar y dechrau, a wedyn oedd allan o'r sgwad, o'n i wedi dechrau gwneud y ddau arall yn dod i fewn, a wedyn Griff yn ne, a wedyn mod i cael ei frifo hefyd. Ond ie, mae'n bwysig. Mae'n efo bechgyn ifanc rwan. Mae'r tîmau o clwbio dan yn ni yn dweud bod nhw'n mynd i dechrau nôl, a dwi'n meddwl un y ddau yn wedi, oedd o'n haws i mynd fan i chwarae gemau bob tro, ac dwi'n parchu hwnna, i ddod tipyn bach mwy o hyder. I fi, os ydych chi eisiau chwarae i Gaernarfon, rhaid i chi mynd trwy pethau anodd pan ydych chi ddim yn chwarae. A jyst bod yn patient, di'r beth bwysig, ac rhoi dy ben i lawr a gweithio caled a profi fi ar management team yn wrong. A dyn ni wedi gwneud mistake blwyddyn yma. Ddim cuddio hwnna. Ond dwi'n meddwl dyn ni wedi cael falle mwy yn iawn a dyn ni wedi cael yn anghywir, ond yn gweith efo'r calon i'r glwb ac wedi cymryd yr easy option i gadael. Ie, dwi'n dall. Mae'n job gael y balans nawr fel rheolwr, mae'n siŵr, dydy? Yndi tad, mae lot o cefnogwyr a pobl ddim yn gweld beth sy'n digwydd tu allan i'r 90 munud. Pethau fel ddim troi fyny i'r treinio. Pan Rhys di gweithio'n galed i roi program i fyny i'r bechgyn gweithio tuag at. Ac maen nhw'n gorfod gyrru fo fewn a mae un o'r ein nhw ddim yn gyrru fo. Os y pethau sy'n cael ei digwydd mewn bêl-droed, so ddim lot o bobl yn ei weld. So un o'r ddau commitment, un o'r ddau yn cweit beth ddylai fod i fod. Dwi'n mynd enwi neb, ond maen nhw'n gwybod pwy ydyn nhw. Yn bêl-droed, mae'n pobl yn gwybod. So, just eisiau un o'r ddau nhw, just dangos tipyn bach mwy o cymeriad. Dyna beth sy'n gwneud rwan, dyna pam nhw wedi troi y cornel fel mae pobl yn dweud. O ti efo ni rwan, so di sticio ati pan maen nhw wedi chwarae, pan maen nhw ddim wedi chwarae, pan maen nhw wedi cael ei gweiddiar, ac mae'n lle neis rwan ar unig, ac efo bechgyn sy'n eisiau bod yn y clwb yma. Gret. Dyna da ni eisiau, ynddo? Ie, mae'n bwysig. Mae'r clwb mor special. Bydd y clwb yma lot ar ôl Hugh Griffiths mynd ymlaen a lot tu ôl i Gaz Edwards mynd ymlaen, os ti isio. Dyn ni angen dangos parch i'r clwb, parch i'r cefnogwyr sy'n mynd i bod yma am blynyddoedd, ac hwnna ydy'r peth bwysig i roi parch i'r crys ac i bobl yn arfer. A roedd y tîm o'n hawdd a hwnna ydy'r peth bwysig i ni. Ie, cytuno'n chwyr o hynna. A da ni edrych ymlaen rwan, so da ni wedi mynd trwy'r flwyddyn mewn ffordd. Da ni'n gwybod i'n anodd trwy'r ha, gatho ni'n ymarfer llawer, dim gemau gyfeillgar. Un peth dwi'n meddwl os ydych chi'n cytuno, da ni wedi siarad am hyn, ydy'r ffaith bod chdi heb rili wedi cael chance, heb wedi cael cyfle i digwyr i hyfforddi'r chwaraewyr. Oherwydd bod ni'n chwarae dysadwn y sodd. Dwi'n meddwl, ti ddim wedi cael cyfle i gael dylanwad sa'ch di licio arnyn nhw. Ydy na wir? Yndi tad, dyn ni'n treinio unwaith y wythnos. I digwydd trwy'r pre-season ni'n neud o ddwywaith. So oedd hwnna'n helpu, ond ti'n just yn mynd trwy'r ffitrwydd efo nhw rili, ddim gymaint o'r siarp a beth fel yna. Wel, ti'n dweud lot o chwaraewyr, dyn ni'n trio edrych ar i'r combinations, beth sy'n gweithio gorau. Gweithio ddim bob amser y chwaraewyr gorau sy'n mynd i'n licio me chi. So gweithio mae'n rhaid chi torchi llawes i fyny a roi dim bach fwy i'r crys. Ac dwi'n siŵr mae un o'r ddau o pobl wedi edrych ar y team selections yn meddwl, yes, i meddwl beth maen nhw'n neud heddiw, ac pethau fel yna. Ond horses for courses, dia. Ac dyna pam dwi yn y swydd yma. A rhaid fi cael pethau'n iawn. Ond mae pennaeth management ni'n newid sy'n ddim yn yes boys fel ydych chi'n dweud. Maen nhw'n cwestiynu bob beth. Dyn ni angytuno ar lot o pethau. Ac yn diwedd, mae'n mynd sydyn lawr ar fi.
Dwi'n meddwl dwi'n gyffes yn ei bob beth yn y clwb yma. Far from it. Rhys, Cef a Fish yn cael lot i ddeud yn fama. A dyn ni wedi mynd ar ei dywediad nhw yn y ddau weithiau a mae wedi gweithio. So, pan mae bethau'n mynd yn dda, fi sy'n cael gyda'r clod. Fel mae bethau'n mynd yn anghywir. Dyn ni yn hwn fel tîm. Ac success dyn ni wedi cael y bydd 3 boi yna yn gweithio mor galed. Ac a fel ti'n dweud, wneud i fi meddwl byd i bach mwy am bethau. Ac mae'r boys yn prynu fewn iddo. Ond bys o'n lot haws i prynu fewn pan mae gen ti 700 tu ôl i'r bol yn gweiddi amdano ti. So, mae hwnna wedi bod yn anodd, a dwi'n meddwl dyna pan mae un o ddau o bechgyn wedi symud ymlaen. Cos does gynno ddim bechgyn yn gweiddi tu ôl i'r bol, i cadw nhw yn y clwb. So, dwi'n meddwl ni wedi syffro mwy na neb. Dwi'n just am cael y cefnogi'r yn y clwb hefyd. A dwi'n siomedig amdano un o ddau yn symud ymlaen o eisiau nhw aros ymlaen, ond efo neb pêl-droed ac dyn ni dal reit hapus rwan, a falle dyna pam dyn ni angen un o ddau yn Ionawr yma. A wedyn, be oeddech chi fel o penderfyniad, neu beth ti'n fel o'r penderfyniad ddoe i cymryd yr elite status wrth y tîm yma? Wel, mae'n un anodd. Mae rhaid ni cadw pawb yn saff. Fel dyn pêl-droed, dwi'n chwarae gymau pêl-droed. Os mae cadw pawb yn saff, mae rhaid ni mynd efo nhw. Dwi'n mynd sicr os mae pawb yn gwybod beth sy'n digwydd ar y funud, y boi sy'n gwneud y penderfyniad, ond mae'n beth newydd i'r byd ac rhaid ni sy'n delio efo, ond dwi eisiau chwarae gymau pêl-droed, dwi eisiau cefnogwyr yna, dwi eisiau ennill gymau pêl-droed, dwi eisiau celebrate efo nhw gyd, mae'r bechgyn eisiau gwneud hwnna. A dwi'n meddwl rhywun yn pêl-droed, dyna beth dyn ni angen. A mental health o pobl yn mynd cael ei ddod. Dwi'n gwybod mae un o ddau dros y ffens yn gwachod a beth fel yna, ond sy'n rhai pobl methu gwneud hwnna. Dwi'n teimlo dros nhw, a mae'n anodd. Iawn. Da ni'n, felly ar hyn o bryd, da ni'n gwybod bod y gem Boxing Day off, a da ni'n siŵr am y gem yr ail o Ionawr, ond wait and see ydy. Felly, target y tymor, y top 6. Dwi'n siŵr iawn efo pa het dwi'n siarad dwi'n efo het o Gadeirydd, y media officer Tegin Mogor, ond o'n i ddeud y 3 efo'i gilydd. Y target bob tro ydy y top 6. Ti'n meddwl bod ni'n agos? Bydd ddim yn bell o ni. Mae'r targed dwi'n dechrau bob flwyddyn ydy aros yn y gynnydd. Hwnnw ydy'r beth bwysig. A pan ddys gen ti digon o pwyntiau i wneud hwnna, ti'n edrych am y targed nesaf. Yndi, mae'r clwb yma gorfod bod yn tri a anelu am y 6 uchel. Fel ti wedi dweud, efo'r transition dyn ni wedi cael, efo lot o chwaraewyr. Dwi'n meddwl bod sy'n reit hapus jyst i aros yn y gynnydd yma, jyst i dal un o ddau at ei gilydd ac beth fel yna. Ond, i fi, dyn ni wedi gwneud yn well efo'r gemau bethau yma, ac rwan mae gen ni cyfle, 5 gêm i fynd. Dwi'n meddwl dyn ni angen 7 pwynt allan hynny i cael i fewn i'r 6 uchel. Mae'r 3 cyntaf yna yn bell ffordd yn well na neb arall. Ni fi, mae reit dyn ar ôl hwnna. Mae pa tîm sy'n perfformio'r gorau. Dwi'n meddwl dyle Bari wedi gorffen y pedwerydd, so i fi, maen nhw ddim wedi gwneud mor dda blwyddyn yma. Mae Pen y Pont yn gwneud yn ffantastig ac yn diwedd, dwi'n meddwl nhw di'r dwerydd tîm gorau yn y gynraedd. Ond, mae'n mynd i bod yn dyn. Mae'n mynd i bod yn dyn. A Harry West, wan. Falle pwy sy'n mynd i gael fewn. Falle Caerdydd yn dweud rhywbeth gwahanol amdano hynny, ond mae'n mynd i bod yn dyn. A fysa chdi'n dweud fysa top 6 yn superb i ni felly hyw? Dosa tad, di cael lot o stick amdano superb, mae'n gwaith rwan efo beth. Yndi, ti'n modd, wel, os mae bechgyn yn gwneud yn dda, maen nhw'n superb. Mae'n gael i defnyddio, fi'n cweith i bod faint o fi defnyddio. Diolch i Dylan Ebenezer ac Lofty boi am dweud, ond
Ia, mae'n neis i gweld un o'r ddau weithiau. Dwi'n cael un o'r ddau weithiau, mae'r plant adyn dechrau dangos eddi rwan a peth fel yna. So, ia, ond mae'n just neis i ennill. Hwna oedd game cyntaf ni ar y teledu yn fyw, a ni gyda clean sheet cyntaf ni. A oedd y bechyn yn y game yna, superb. Gret. A dyn o'n i orffan rwan efo beth ti am wneud dros dolyg yma. Wan ti'n gwybod fod am gea yma, cyd i relaxio dipyn bach? Mae'n mynd i bod yn anodd. Dwi'n gorfod siarad un o'r ddau chwaraewyr rwan. Dwi'n meddwl bod ni angen dechrau planiad at flwyddyn nesaf i cadw un o'r ddau. A falle mwy na hynna. Ond wel, pwy sy'n bod yma. Mae'n anodd i'r chwaraewyr yma gyd yr adeg yma. Ddim yn sicr beth sy'n digwydd efo'r bêl-droed pryd mae'n mynd i dechrau eto. A dwi'n gwybod bydd un o'r ddau clwbiau yn dechrau ffonio nhw i fyny. So mae'n bwysig i ni rwan cael i fewn i'r un o'r ddau chwaraewyr yna a trio cael nhw i seini at flwyddyn nesaf. A trio bildio beth dyn ni wedi gwneud. Ddim eisiau bod yn yr un sefyllfa lle dyn ni'n edrych am garfan newydd blwyddyn nesaf. Mae'n bwysig i ni i gael ei siarad, a wedi dweud, ddim yn cam yn well flwyddyn nesaf. Gret. A dys gen ti negas i roed i'r cefnogwyr yw? Jyst Nadolig llawyn ac blwyddyn newydd dda chi gyd, ond jyst yn edrych ymlaen i gweld chi. Dwi'n gweld un o'r ddau dros y ffens, a dwi'n gweld un o'r ddau ball boys mwyaf hynna dwi wedi gweld yn erioed, ac mae'n neis i siarad yn nhw. Maen nhw mor passionate amdano y clwb. Mae pobl sy'n gweithio fel dy hun, tu ôl i'r scenes, ddim yn neud am ddim bres. Dwi'n meddwl mae chwaraewyr reit yn ar ei cyfnogwyr yn gwybod faint o oriau ydych chi gyd i fewn i'r clwb yma. Ac mae hwnna'n andros o bwysig i cadw'r clwb yma'n mynd, ac y parch i chi gyd yn dod o'ch chi wedi yn superb. Ond Nadolig llawn i chi gyd a blwyddyn newydd dda. Diolch i chdi Hyw. Ar rhan, sa chdi'n dal ar ôl ni orffan yr cyfweliad anyway, i chdi gael ei negas arall wedyn. Ond ar rhan y clwb, o i ddechrau fe, diolch yn fawr i chdi am y cyfweliad Hyw, ac edrych yn ôl ar y flwyddyn, a wedyn ar rhan y clwb, fel cadeirydd, eisiau dweud diolch yn fawr iawn i chdi am dy waith calad dros y flwyddyn. Dwi'n gwybod bod ti'n wedi bod yn anodd, ond dwi'n meddwl bod mae pob mynd ymlaen mi gilydd yn gret, a wyt ti wedi bod yn rhan mawr o hynna ac am dy waith galad. So diolch i chdi a Nadolig llawn i chdi. Diolch yn fawr iawn i chi. Diolch yn fawr. Superb.